Wangalizi watukufu ikao ngamridungao harumwa ze media zahatru pia. Rangu ACMCM Beni, Ortega Live, hudjilia Comores Perspective, Le Matin des Comores, na wadjau ye Comores Dunia News, assalamu alaikum. Rikaribisiwa hunu usiku wa leo unu, ngasi pvwadzima na Maître Azadi Mze, kuhusu mjarada uhalikianao ne le suala la Mina Fana, ikao wende mwawaratha wa Grimaldi, rihundra na ukaya emdru woyi hapveshewa signalisation ya ukaya roho ndani hunu, pvandza na ntsihu ndraru, opvo nge riparwa pvanu Maître handani rikandza ridjuwe, hautsaha rike droit au but, ye acte inu ngedungao sharia, au ketsudunga sharia. Holiho nde rayi ya hatru, ketsudunga sharia. Haukaya ho mdru renga pvahindru ya raia, ngelazimu ike ye mahakama ndo yakaurenge anzima, yambe ukaya daula ngwarongo beno nwarumiye, no baanda yapvo ye mdru yohuliwa. Sho ketsukiri leo, wende kwatulwa kartasi, wambe ukaya daula ngwarengao nyumba ya mdru fulani, hau ngwarengao le gari la mdru fulani, ba ngwandzo warumiye. Mwandzo nambe ukaya, wo msafara mle, wende hata wandru wawaswili, harumwa mfaswala uwo ya ukaya e daula ngwarengao. Haizo, harumwa e rayi yangu, e kartasi inu kayidjadunga ndzia za kisharia. Nge hapvaha nyinyi, wandru mdifayiu wo mjarada unu wa Madame Mina Fana, ye ngamdjihudumu namnadje, mana ntsihu ndraru za uka emdru woyi yarohe pvahanu, izo ntsashi, ngamdjihudumu namnadje mdjipange harumwa suala. Pvanu kapvatsi udjihudumu namna nyindji. Sisi ngaraminio ya ukaya kapvatsi pvandru pvahwenda kasi nde mahakama. Djiheli karende mahakama, inu maha ya uwaza, heni wakati sitsonda haki. Apvo, ezo ndrongoo za ufanya, eka mdru ngena ikhtilafi mdru ndo mahakama. Kapvatsi ndrongoo ya pvili, ya uka ndrongoo ya pvili, apvo, ezo ndrongoo za shitunga ndzia, zo nvuu. Na apvo harumwa mujtamaa wa kibinadamu, eze nvuu zo kasitende zarumilwa. Baishe nde daula, ukwa udjuwa hurumia nvuu zatsuruhusiwa ni sharia. Ukwa ha bahati mbi, izo nde zipvirao pvanu. Zo nvuu zatsuruhusiwa ne sharia. Ushiya ye mwanama Naswiri hambia ukaya ngapvo ndrongoo za kwandziani, ye mahakama ya zingarwa, ngapvo madhwamana wadjuziwa mwangoni mwao nde rais wa he daula, ne amba ne balozi wa shi Maghribi ulo pvantsi dju, wa ukaya Madame Mina ngena uraia wa shi Maghribi, ngena na uraia wa shi Farantsa. Maghribi ya ntsi ndayi, Algérie, Maroc, Tunisie. Maroc, Maroc. Yo ngiyo nafasi hindri yeka leo nyi maavocat wahe mdjuliza ye ambassade iyo, intervention hindri wadjo irenga? Ntsudjuwa enamna wadjo fanya, yo ngandzo nise, sha ye kawaida, pvala mwangoni mweze hazi zahao zahe majumba balozi, ndo husaidia, ndo uhifadhwi ye maraya wahao walo pvontsi dju, na ne zimali zahao. Nde mana ikao wo ndo wadjuwao, nde hazi yahao, ndo wadjo fanya, sha ika wadjibu, wadjuziwa, izo ndizo mwanama Naswiri yazifanya. Maître Azad, mnungono hama ngapvo ndrongoo ikao ngizo fulu mbapvi, wo mjarada unu mwende mahakama, mhundrana na ushindzi, leo tsena pvwaroha amri ya ukana mrohe hondani, est-ce que ye cour, ye arrêt yatolwa ne cour yahe ntsi yahatru ketsusitehilwa, eza djiri hindri? Yo ndo pvanu pvalo sikitifu huu. Ukaya harimwa ntsi kawaida, yeka mahakama ya juu warongowa, yapvo kapvadjana djumwa yapvo. Urende mahakama ya juu warongowa, wamba ukaya Mina nde yalazimu yarithi. Riredjei osoni mwa e cour d'appel, cour d'appel, wende waeleze namna yukaya Madame Mina nde yalazimu warithi eze mali zinu zahahe. Ridi redjei osoni mwa e Cour suprême, uhusu ye nyumba ya Philippe Waro ye zingara ha magendo ya nvuu, bo mkwe benza, bo ngena misaada ya loniyo, besa ngena mabahaba kwa muhimilia, na rambilani za kweli. Iyo tsena Cour suprême, wende warenge satwa, wende warenge hukuma, yendao harimwa ndzia na ndo ukaya Madame Mina inde mwinyi ze amri. Ndo pvanu pvalo sikitifu ya ukaya, ye sirikali, watrendeza ye Cour suprême, wadingo orari yao zinkomo za mindru. Iyo ndo kwamba msadjadja, na pvanu ikawaida, yontsi rosho msadjadja watulwa ni maraya, sha eka ye sirikali wao, ndo watrongisa djadja, yapvo netrawe. Netrawe, ba pvo ngapvo hatwari ndziro. Donc, ye message fort wadjo andza uipve hindri ni harumwa ye situation inu, est-ce que espoir hindri kango ni kwe client waho, harumwa situation hama nda inu? Ye message nadjo andza nipve ndzima, ye sharia najistehilwa. Najistehilwa ni maraiya, sha najistehilwa hususwan ne daula. Neleze ukaya, eka dhwamana wa daula leo ngo harumwa dhwamana, hurenge sharia, hurenge karari, yasudunga ndzia. Bahi ye madhwara yao ngayakantsi ngahulindao, ani mndru asele ukaya, harumwa e minbari mndru yaliyo ya dhwamana fulani, nungu fanyo ndrongoo zasudunga ndzia, ikao mndru avuku. Maudu, ndawe, hau mndru ndawe, zila, ula mziba, ula mnungu magiba, wa wala, bo Mngu ahipvendza, ngudjo parisa. Ye twamaya rinke, radjo nke client watru hindri twamaya ndzima, rendo mahakama, rihundru, rende, rihundru, rende, rihundru, rende, rihundru, rende, rihundru. Ngamfikiri ukaya, ye Komori, inu tsi ntsi ya wadjufumuo, inu tsi ntsi ya wadjinga we, ye twamaya ngiyo ukaya, ye haki, ngedjo hurudi yambwa, ye haki, yo kaizamba.